Moi! See on minu tipitops. Õpetajana vajan ma igapäevaselt tagasisidet. Seda eriti kutsekoolis, kus me õpetame eluks vajalike praktilisi oskusi. Minu tipitops on kogu aeg õnneks täis. Kui tihti saad sina oma tööle tagasisidet? Õppides, hoolides ja märgates, sa võid muuta elusid. Ja see on üks suuremaid asju õpetaja töös. Kuidas on lood sinuga? Kas sa tahaksid teha midagi, mis on päris? Nii see enda kui teiste eludes. Ja õpetaja saad sa olla ikka ainult siis, kui sulle endale meeldib uusi asju õppida. Kutsekooli õpetajatena me käime kogu aeg stasheerimas, päris tööl, et olla ajaga kaasas ja olla praktikud, mitte teoreetikud. Õpetaja töö on vabadus. See on iga päev erinev ja sa saad teha palju lisategevusi. Ja kõik on kinni sinus endas ja ettevõtlikuses. Õpetaja töö on väga rikastav. Sa võid olla õpetaja 3, 6, 10 või 30 aastat, aga tee seda kirega. Vaata õpetaja.eu ja veendu ise, et see on üks maailma ägedamaid ameteid.